and others? You fish? This coca de sofrit. This coca bamba. This formatge. This oli de Menorca. This carn eixuga. This sobrassada. This pastissets. I una dolça matinada al despertar. I esta platja solitària amb el so de sa guitarra li cantava una cançó. Carn roig. Ja no en queda ni sa vela de sa barca marinera. Un llom de carn roig. Ceba, pebre, carabassó, oli d'oliva i sal. Ho han dit jo, xef. Sí? Són bones, Ivan? Excuse me, my ship has broke down and my phone has run out of battery. Can you help me, please? Of course. Wine? Yes, please. Thank you. Thanks. Are you hungry? Yes, I'm hungry. Okay. You fish